Itay amin agyaman, ken ni Jesus anasantuan. Ubing agtutubo na taingan, agmay sa tainga agyaman. Agmay sa tainga agyaman. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Kapya kumatadda kada tayo. Amen. Kakabsat, madaydayaw kuma ti Diyos, ken Ama ni Apo tayo a Hesu Kristo. Isu nga Ama ti kaasi, ken Diyos ti liwliwa. Isu amang liwliwa, kadagiti amin a pakarigatan, ket babaen iti daytoy a liwliwa, ipaay na kada tayo. Mabalintay men ti mangliliwang kadagiti malaggitan, babaen ti panangipaay tayo net kadakwada. Iti dayta met laeng aliwliwa ang maawat tayo.